kuradi eeskadesse Ekspress. Oi. Okei. Team Ekspress vä. Aa, siukka si okei. Tä mingi viib. Ei ole siis maden vet. Kuro remo, se nära. Kapan tulemme, kuradi. Mingi viib. Team back. Ei tule. Tule. Türa! Venäli elus ei tule vähe kindlasti. Hea, siis ei mööda. Uuesti on. Okei. Seks, seks! Seks press sul ei ole kuradi kiinema. Ei, staminata või? On küll. Hoopis kämp. Türa vendad suuna mööda. Igale sassi on kent. Ei ole täis. Back fuck teevad mulle. Backid pakivad. On korvpall see. Asem neile ka võita. No bombe. See vend pani juureks sinu selja taha jooksis ja selja taga jooksis täpselt ja vendel asnud sinu. Oi, see tagab. Oi, perse, oi, perse. Ton! Oh, vits! Kus ta on? Hätkere ju! Noh, mis ruum? Näe, tuleb alla, tuleb alla! Tri, uue see kurdi kure. Aga... Kuhu, mis nüüd ole? 1-4-8. Korvpall see. Granaate! Üks on veel seal kohtuses. Ja sama kuradi viiks panekine. Oopis on üks. Jooksen minema, mida sa jooksed ühe koha peal. Dreamis paned käkke. Paneme kohe, lämme kohe sinna. Ääre pommi ja paneme pommi. Niu poole. Lähme turks! Saa mine ees, mida ta on. Oot, oota. Ilja juba, ma olen see ees. Jäi vittu! Naiser, taiser oled või? Ma olen surnud ka. Vend ruumis. Tule, tule, tule. Oh, ui siis. Oh, sure. Täis seda remo ajas praegu. Ära küsi. Oh, väga hea.
Kõra, ma ei tea, mis nüüd... Vaata, mis film uus on. Ai, mõnus äkne, mitte kuskilt ei näinud. Päikse paistele nüüd. Ah, siis on üks. Jah, jah. Mul on siuke tunne, et tureks saab kohe äkriga surma. Mul on ka siuke arvane tunne. Ventis ma ei näinud kedagi, see lennasid praegu läbi seina niimoodi, ma räägin venti täpselt sisse. Sa ei ütle jäänud. Sa oled viimane, jah. Tuleb, tuleb, tuleb kohe. Ta jätab ühe viimase ellu. Siis võtab äkki maha. Tuleb ka teha kunagi. Aste kaugusesse küll, jah. Kunagi ma äkki teha. Jälle mind, täitab putsis vana. Sure, reis, kõik. Kus ta kukk on? Ta on seal, enda basis. Ma ei tea ära, jah. Ma üks pani minema. Lähme ka minema, või? Ei lähe, paneme lõpun ära pohka. Läsid sind maha. See kord jätab parra, et mina saad surma rõhutada. Parra saad surma. Kõrre, need on jumala noobidud, lendasin baasi peale, kuredi kahek esi olid see... No näed. Kahek esi olid kuredi seal, ma olin kuredi flässek ka veel ja venad maha ei saanud minna. Siis mõlemad ennad maha ja kolmanda siis pits ka veel, kuredi kahe eluga maha. Ja nüüd tuleb vinna ja mul parra lased maa vinna. Ai, meen pa minni niimoodi. Jooks, tuleb seina päeva. Kõik on siin. Läks venti kuulde, kui pannis. Oli teha Dreams, et Dreams oli ka siin. Krassis. Dreams oli ka praegu just siin. Läks kõik kirja. Mingi Kali tuli andsin.